Prometheus manlai chuan he khovela remna in rowarela henglai hian Zeus pathian le pathian dangte chuan Olympus langa omhun an bengbela sanga te chuan hlim takin luite a te tuyan chenga savarong moi tak te chuan chiap ti chungin boruaka te an thloka ransa chi sang te chuan phaizola nimhring petin eitur an zong bok thin henghun lai hian he khovela hian mhring te chu an la om ve ho lova tin henghun lai hian pathian te zinga mi tita thla kalzel ami te Prometheus athil lo thleng tur thlir mi le Epimetheus a mifing em meite an ma ni ang mihring an emo ti in an teikwal thina an pani hian thil ngei to chik tak mi an ni a leilung awangin nimhna le thingten nunna an nei ti an sia a ama ero chu tuitel lo chuan an nungrei theilo ti po an theta zela mun thengkhat la ya chuan hun engemaw chen ro asu lo chuan leilung chu alo ro hle a thil nung le thing te an vuaya an thithin chunglai mun ro le thing te po an tro theilo na mun te chu ransa le sawa te po in an tlan cha san ve bok thin ani kenei ve te lo chu sanga te chau chu an tangkang thiana tuin akhorosan luimonga thima bak in an tal thin Prometheus achuan leilung le tui hi nunna hnar ber chu alo ni e leile tui mangin lum ka siamanga chatatang chuan keimani ang main thil nung siamila atha ang mihring kan siam turani ati a Epimetheus achuan ni e isoyang chuan mihring chu kan siam ngei tur ani ang kasiam lain nangin ilo endik zel donia ati a unau pati soi chu Prometheus achuan alo rem ti a an mani tanpui tur le troi om turin fin na le remshia na pathian Pallas Athene in hen lam chu an pandun ta a Pallas Athene ichu Prometheus ate unau thil tum chung changa chuan amin te chiam lova ama ero chu an mani troi om tur chuan akal ve ta nge a Epimetheus chu athil siama chuan athokrim hle meya lummang chuan mitam tak alo siam chuak ta a thenkhat mel chedeu te atam zok chu chepui le tui hnai lo zet po an nok tho mei chuti lai chuan Pallas Athene ichuan an thok khuma nunna nei an lo ni ta hloma finna le remshiat ne ero chu apetel vek lem lova Prometheus achu mel chepui zeilo zet ten chuan an khosa ho thin an ni ho chu finna te zirtirin sapel te leilet siam dan te bule thlai chin dan te changor dan le thil chum dan te sakor talai rir siam dan le ranvul dan te longtuk dan le khal dan thlengin azirtir thin ani tin heng ba ka hiam sum don lam te thillu lam rangkachak tangkorwa le lunglu lei chwa dan le man tangkai dan te azirtira ziak le chal le number char dan te sikle sa in then dan le andam lo changa damna lamte ako mo boka nimasela thu oina le pathian te za dan chungchang ero chu azirtir shan pa lem lo Olympus tlang atangin pathian ten mihring chu an zuk thlir thina an nung chang le omdana chon an lom lo hle meya Zeus pathian chuan in thoina muna te in thoina chang an shia lo awang le pathian meu po za lo awang in mihring te chu kashim ngei tur ani ati a ti chuan ruwa pui van on rap thlak tak mei chu asur tir ta a khovela mei om zong chu anan mit ta vek meya mei tel lova nun chu thir har satak mei alo ni a mihring te chuan chang le ei tur reng chumna tur an nei ta ho lo meya an taksa vote hanti lumna tur taknial po an nei ta lo ani chu nimasela Prometheus achuan en san ve thei ta ho lo meya Olympus tlang a chun le zana mei al reng om ti asia a chung zinga then kha chu mihring te hne na ken sak chu atum tat ani Prometheus achu ram hnoi ngolama akal ta a chuta chuan thing lian tak ala a korong nein asiama ti chuan Olympus tlanga chuan alon chhota a chu tlanga meiling chu apai pon ho a
atu khwa alo war chuan mihring te chen hmuna chuan mei khu alo zam chei chu Zeus pathian chuan azuk muta a Prometheus an Olympus tlang atingin a han lak sak ni in a ring boka Zeus pathian chuan thinrim takin Prometheus achu shem nge tur ani ati a unau pa Hephaestus anena chuan Prometheus achu mantu le Caucasus tlang chip zola puarbet turin thu apeta a mingil nei tak Prometheus achuan shemnara phlak tak atwara nisen sa tak mei chuan atak samun tin reng mei chu akanga ro pui van on le vurtla in sa takin asoi saboka tui in tu le ei tur nei lovin atwa tatlok tlok meya chutiang ato mei ba ka chuan jing tin mei hian mulukol lian tak mei hian atin chiam tak mangin anron tham thina amala chu a inveng thei der mei si lova ami te akhongai awang le an tornara phlak tak laga chan chua adu awang a heng thil shom te hi tuar ani ti a in hriat tat awang in chel le huai san takin atwa shama thil sual tia po in ngai shan pa lem lo atopa chuan pathian te po in an lo khongai ve ta dewa Zeus pathian chuan fapa Hercules achu tirin mulukol chu that tu le Prometheus achu chan chuak turin thu apeta ani Prometheus an alo torna sat awang le ami tatan alo hlo to awang in tun thlangin mihring ten mei an ngei le to ngai lo ani to ple ta der mei ka channel te min lo lut saka min lo view saktu te chunga lom thu ka shio shel chawa chuan min lo surprise ngal pok turin pengen bok chaw ani kalom le